Германия астанасы Берлинде аяқ астынан дауыл соғып жауын селдетті. Шелектеп құйған нөсерден қала метросы мен көптеген көшелерді су басқан. Куәгерлердің айтуынша, алдында күн ашық, ыстық болған. Бірақ ауа райы күрт өзгеріп, айналасы бір сағаттың ішінде найзағай ойнап, тоқтаусыз жауын жауған. Желдің де екпіні алапат, кей жерлерде үйлерге жай түсіп өрт шыққан. Әзірге жапа шеккендер туралы ақпарат жоқ.